Tamo tini oro phai no tamo tamo wngphai nukphai khe. Chwng oro je tini nukphaimani Tipra Motha party office o oro je tongmani new godown gana ta Jompuijala ni. To o jaga o chwng kisa khamjak khe nukphai ta. Kwcharo hor rwna naikha, kintu pura khamwi manliya, jehetu tin ba khanwi liya ta. Hwnkhe tola rogo haino kisa rubber sheet ni ba rubber ni kunu hor rwmani, hwnkhe aboni loge hoito ba petrol ba diesel rok rwi phano sok khana, hwnkhe abo mankha ta khamjak rok khe manphaikha, hwnkhe rod chikonsa, rod chikonsa kaisa manphaikha, iron ni, hwnkhe rangchak kagoj kisa mankha ta aro. Abo baini hor rwkhana hinma hwnkha ta chwng, chwng abono seize khaikha, todonto ni sarthe, poroborti somoy investigation o tamo nailai wngkha abo. O patimungno twiwi kunu identify ba keboni kunu omo hai rok. Tabuk poito kunu complaint sok phaiya kho, chwng just information manmani pore chwng oro sok phaikha, arriving phaikha, arriving mani pore chwng abono investigation khai chwng tak abo khai ta. O kun party bai party seleng laimani rok do bahai wansok. Sombhoboto to jehetu unknown, tak poito kunu complaint chini sok phaiya kho, chwng abo saya. Abono ta, jehetu Mothani ba hoito bini birodhi party rok omtwi khe khaikha nai hwnwi chwng oro wansukgo, jonosadharon wansugwi tongkha. Obo bo thaio sir? Obo bo jagao? Omo Jompuijala New Godown Tipra Motha Party office o. Ang sadharono bo PS ni? Ang Jompuijala PS ni.